tichihathiminikila aantu sotwala tichachanika. Sho otashi ka pata nompito ndjino itayi ka kala po we. Omu shi shi ngaa kutya kashi shi oshiwanawa okuyola mukweni ngawo? Otu li methimbo edhigu ndi twa taaleleni, ndi itatu ka vula okuthikameni unless tu li popepi naKalunga. Susanna Cheeli. Meme. Ah, kandi shi shi kutya omolwashike Kalunga e ku pa ewi tali kokoma. Ashike shoka ndi shi, omulumentu gumwe omunene mOmbiimbeli gwedhina Moses okwa li ha kokoma. Ndu uvite ko meme. Atu popeni ohole. Yalo Susanna. Ngandi nokasista kandje kasa eemvula ntano nasigo opaife nende keli momwenyo oya kwathele ndje so nga inandi pumbwa ekwatho komuntu ka. Ano nelela aantu kamu uvite ko nenge aantu kamu na ko nasha? Kalunga oye oyiko omupaluthi gwetu. Kwali una okuninga ngawo. Aantu mopaife otaya londodhwa kombinga yompango yOsoondaha ndji tayi ya. Ano nge kapu na ngu tayi mo movelise ndji te mu thigila yohela, Susana, inda mo. Omukuluntusikola, owa ithana ndje? Ah, yes. Onde ku ithana shi na sha naanasikola taya complain anuwa ihaya longwa sha. Ondi li ilonga tu popi nale. Lovisa, ondi shi otyo ngoye shi ninga. Nda ninga tye? Kwathela ndje naantu yandje. Aanasikola, Teacher Chanika ota transferingwa kosikola. Onkalamwenyo olugodhi, ndele oto sindana ike ngele wu li muKalunga.